Jotono khulumo lamsogo phaidi haina hai ang kokosani ma phaimani ka kom haisi khana 12 tarik February as Tiptrasa ganangino chini kokthai kothoma chini je nangkukmani chini kok chini ichha sible jeng ko bo script bai sinai abo chini ichha phiaba chini musung mani no khibi oi tabuk kubuni bosong eba je amahai wansukna ringyarok jeng Roman script bai sigang ka chini bagi chini thinangni bagi belaikeno kahamkuk chini srengthani phurengthani bebagono jeng sigangi thanani bagi chini kok borok kok thaino chini amani kok no jeng Roman script bai sigang kai chini bagi belaikeno kahamkuk ungu mani abno je gosiui nahaya ngi tongmani abno tui chini kotor choba Tiptrasa ganangi chini choba kotor cholinai o choba kotor organize khlaika TISF tai TSF borok thancha khlai hinpano obo sudu TISF eba TSF ni chobaya o choba chini Tipra dofani choba o choba chini thinang ni kok thaino mothangi narknani choba o choba chini mukumu hukumu rokno romuinarknani choba kok thai kri kuno dofani sinimung kri tongthai kri ke chini ha kri mungsa kri aboni bagai chini kok thai no chung Roman script by mas hikyanga kai chini thinang ni bagai belaikeno kaham abo sung jottono saimano hinpano baksa bororok sisugya nuksugya wansuk na ringyarok situtui phano sia angnairok sakno simi torjaknairok kungsukjaknairok bahaino chini dofao baksa rok abono logiria angnai tongo phiaba hasteni o chini Tipra hasteni Tipra dofani thaniwa ang obono koinani musungnai ani bai thangni bokhaktei tai chini ojagao chini longtrai beleo je tongnai jotto Tipra dofani bokhaktei chini Tipra dofarongni thaniu bo koimung tongnai faidi obo TISF ni simi sobaya obo TSF ni simi sobaya o kok borok kok thaino jeng Roman script bai sinani jeng Roman script bai sikangkai chini thinang chini busuk busa chini thinang rok chini next generation bahaino abo bai suyei srengei lekha pora khlai sigangai thangnani bagai jeng abno mothangi narknani chobasi o chobao kebo kasak kufur kormo kakhrangta hanlaijadi phaidi abo kuno particular kaisa party ni chobaya obo chini dofani chobasi chini dofano mothangi narknani chobasi chini kok thaino chini sinimungno romui narknani chobasi aboni bagai o chobao jeng jottono thancha ka yapri senani bagai narok jottono ani bai thangni ngibo khanani TSF eba TISF ni je lahar kasumungo jengbo thangai logiri layana chini olong traibeli wo kerengsa jagana jeng kasulainai hinai tini TISF by TSF ni meeting ni bisingtui jeng khanaka borok SK parawo monu olong traibeli ni SK parawo jottono kuthum lainai SK para kuthumani bisingtui no jeng ajagao lahar kasumani bisingtui chini tekaisa koimung tongnai jeng jahate discipline ni bisingtui jeng jottono ajaga kesang koinene bai jeng lahar kasunani bekhak jeng ma tongnai lahar kasu thaniubo chini jahate usringkhol ongya tui jeng discipline no maintain khlailai tongnani tai ajagao koyekta kailai pandani gari tai ambulance rok tai nangkukmani amhai service rok phaikai jeng abono lahar kasumani phatarotoni ui jeng khlailai chini main nahar mungkai chini kok borok kok thaino chini amani kok no Roman script by sirinani nangnai okhorang jeng Tiptrasa ganangei keleiri rinai ebonki hayung kotoro Bharat ha kotorobo okhorang no rohornani bagai faidi jeng khanani salo jeng nihinnai TSF hinpano abo akhorango manjunani ajaga logirinani chini pura Tipra dofani daitto ni wansugui chini nangkuk mani chobao jeng logirilai nei jeng himlayano chini whole long traibeli ni borok no bo chini Tipra dofani borok no kasak kufur kormo kakhrang hinyawi khanani salo jeng jottono logirilai nei ang bai thang bo logirinai norok bo logiri faidi chini thinangni hamkrai ni chobao chini thinang ni kok thai mathangi narknani chobao kok kasari norokno no ani hambai yafaro tai norokno lamsagu jottono no belai hambai chini kok thai kothmano sung mathangi narknani nangnai chini dofani thinang no sung hamarini yarung manjui maklangnai hamarini yakhili boi maklangnai kok kasari ani kok orono pairu jottono no belai hambai